tableau. Chaque parole est un sourire. Au fond du vieux salon où le bal se précise, les traînes de satin, couleur de demi-jour, suivent avec lenteur la musique indécise. Au fond du vieux salon, au fond de tant de jours, sur les danseurs errants et les formes assises, tous les reflets du ciel habillent les atours. L'aile des éventails est prise, et tremble, lasse, un doux soleil fleuri, captive jusqu'au matin. La danse éparpillée affronte en vain l'espace, elle obéit sans cesse, et retombe sans fin. Toute la vie enclose entre les feux des glaces voudrait s'enfuir, et reste là, comme un jardin. J'ouvre les yeux, lassé par la très longue veille. C'est la chambre dolente et l'ombre dans le coin, et la voix de l'horloge à voix toujours pareille. La fenêtre confuse éclaire par un joint, d'une mince lueur le plafond qui sommeille. Dans la rue, une voix se lamente très loin. La paix des grands rideaux où l'âme tiède est prise garde ses longs plis morts sur mon repos très lourd, et mon demi-sommeil rêve dans l'heure grise. J'entends des bruits craintifs dans la maison. Autour, elle approche à pas doux pour n'être pas surprise, et par la porte blanche elle entre avec le jour. Au sentier où j'avais mon pas triste résonne. Nous nous sommes quittés. Il fait froid, il a plu. Je viens dans le grand parc où ne vient plus personne. Nous nous sommes quittés, puisque tu l'as voulu. Ô pauvre cœur désert où trop de vent frissonne. Ô pauvre cœur creusé de l'automne. Salut. Le silence et l'absence ouvrent la forêt nue. La feuille gît, légère et lourde, en désarroi. Je pense au chemin clair où ta grâce est venue. Et le ciel s'assombrit lentement. Il fait froid. Mon âme douloureuse erre dans l'avenue. Et la grande nature est plus triste que moi. Au bord de la fontaine où j'avais Apollon, la statue, au milieu de la pénombre, écoute le murmure de l'eau qui baigne ses pieds blancs, et l'on perçoit au loin sous l'ombre de la voûte, et le deuil transpercé des grands rameaux d'Olon, la fontaine qui tremble et pleure goutte à goutte. Oh, tout est plein ici des pudeurs de l'adieu. Un frisson morne court dans la forêt pâlie. On croit voir en la nuit comme en un jour plus bleu la sainte qui venait, si triste et si jolie, vers la clairière astrale où tout veillait un peu, avec son luxe d'ombre et de mélancolie. Adieu, vous consolez presque les heures.
L'aube est encore pâle, et c'est bien loin demain. Inclinez vos fronts peu rapassants sous les branches, et puis, toutes les deux, très calmes et très blanches, allez dans les champs gris en vous donnant la main. Je ne reviendrai plus dans la ville si belle, qui sur l'horizon là s'endort d'éloignement. Le petit bois ému m'attend plaintivement, et là-bas ma maison regarde devant elle. Je suis parti bien loin des âmes que j'aimais. Je marche le cœur vide et les mains conquérantes. Je marche devant moi sur les routes pleurantes, et j'irai doucement sans m'arrêter jamais. Nous ne toucherons plus les choses anciennes. Vous ne me suivrez pas où je m'en suis allé. Vos âmes auraient froid sous ce ciel désolé, et vos petites mains trembleraient dans les miennes. Mon souvenir, la nuit, qu'il soit paisible et vieux, pour que l'aube en entrant dans la chambre encore vague, et touchant faiblement votre front qui divague, ne vous retrouve pas des larmes dans les yeux. Vous pourrez, en quittant l'odeur des chèvrefeuilles, lente, vous promenez sur les grands prés unis, aller dans les bosquets, pleins du concert d'Ini, et voir un peu d'azur dans les dessins des feuilles. Le bois silencieux, sombre et profond tableau, le mystère vaguant sous la douceur des halls, le soleil se jouant dans les nénuphars jaunes, l'adieu long des reflets à la fuite de l'eau. À moi, la plaine nue où mon orgueil se dresse, le ciel gris, l'azur mort sans chanson et sans vol, d'un horizon à l'autre, en effleurant le sol, les ailes du grand vent passent avec tristesse. Que vous importe, vous, vous avez vos sous-bois, les lits que vous cueillez avec vos mains de vierge, l'eau qui court au milieu du demi-jour des berges, et qu'on fait murmurer en y trempant les doigts. Dans le passé, si je la rappelais à la clarté du jour, elle y remonterait avec sa solitude. Je me suis retiré doucement pour rêver, dans ce coin où les chants se perdent en murmures. Le vertige du bal tombe au pied des tentures, et la blonde aux yeux gris ne peut plus me trouver. Voici ma vision qui s'emplit de vieillesse. Je vois au fond de moi des balles lointains, avec leurs pas confus et leurs feux incertains, et la voix qu'ils avaient en mourant de tristesse. J'ai construit au hasard le doux rêve effleuré. Une vieille habitude y revient la première, pèse un peu de musique qui tremble sans lumière, et cherche le bonheur dont elle avait pleuré. Je ne sais plus la main qui s'est abandonnée, mais mon cœur se souvient qu'elle frémit un peu. J'ai perdu lentement la parole d'aveu, mais gardé la douceur qui me l'avait donnée. J'en ai rien ajouté qui ne fût pas en moi. Je n'ai point si bas de lyre ni de muse. J'ai fait parler le songe avec sa voix confuse, et j'ai laissé l'oubli dormir auprès de toi. Et pourtant, j'ai senti dans la vision brève quelle mélancolie erre sous la clarté, et regardé longtemps le départ attristé que tes pas fugitifs ont laissé dans mon rêve. Comme, dans le chemin que nous avons rempli, nous sommes loin depuis que nous nous en allâmes. Le bonheur éternel est au fond de nos âmes, triste comme un départ et doux comme un oubli. Maintenant, laissez-moi dans ma chambre endormie, loin de la fête neuve et riche du printemps, à moi qui n'ai trouvé que quelques pas du temps, entre l'enfant joyeuse et la tranquille amie. Heureux, toi dont l'orgueil n'a plus besoin d'aveu. Heureux, ô toi qui vas tout seul parmi le monde, qui sait que tout sourire a sa douleur profonde, et comprend qu'un bonheur est rempli d'un adieu.
l'éloignement, le passé qui passe. Je ne reverrai plus les aveux incertains qui passaient autrefois sur tes lèvres peureuses, ton sourire d'enfant et ces objets lointains que nous avons touchés avec nos mains heureuses. Peu à peu, j'avais fait un beau rêve de toi. Mon âme le suivait avec mansuétude, et sans lever les yeux pour le voir devant soi, elle a continué le paisible habitude. Je marche longtemps seul où je fus avec toi. Je viens au rendez-vous comme un ami docile, et je te vois passer doucement devant moi, pleine d'éloignement et de clarté tranquille. Ne reviens pas, même un instant, même tout bas. Le paradis des souvenirs mourrait de joie. Laisse-nous tous les deux dormir. Ne reviens pas, avec tes petits pieds et ta robe de soie. Reste grave et lointaine. Oh, ne viens pas me troubler. Le rêve assoupissant que j'avais tout à l'heure. Je te bénis d'amour, toi qui vas t'en aller. Je te bénis d'amour dans ma maison qui pleure. Pendant la prière, je voudrais retrouver mes douleurs d'autrefois. Je les laissais partir, mais je les connais toutes. Pauvres âmes sans pain qui marchent sur les routes et qui pleurent d'extase au pied des grandes croix. Enfant pliant son dos qui semble alourdi d'ailes, enfantinement peint sur le mur des rayons, l'ange en forme de gerbe et de donation, et qui tient la douceur dans ses doigts parallèles. Le temple ténébreux, le temple illuminé, ouvrait sur ma douleur ses voûtes toutes grandes. Hélas, je suis venu pour que tu me le rendes, le pauvre apaisement que je t'avais donné. Les malheurs sont des sangs qui sourient dans leur geôle, souvent quand ils traînaient leur longue passion, qu'ils ont dû, bousculés par la tentation, dompter leurs coups humains et leurs frêles épaules. Et pourtant, la douleur abandonne la chair. La richesse des pleurs laisse l'âme assouvie. Quand nous nous revoyons en rêve dans la vie, nous ne savons plus bien que nous avons souffert. La rue était déserte au bas des cieux livides. Après les nuits d'orgueil et de bonheur hautain, en revenant à moi dans le froid du matin, je me suis retrouvé plaintif et les mains vides. On ira dans mon rêve ardent qui resplendit, cueillir nos beaux sanglots comme des grappes mûres. Leur espérance ira parler dans nos murmures. Ils ne comprendront pas ce que je t'aurais dit. Ils ne comprendront pas les longs secrets de phrases où quelques souvenirs s'éveillaient à demi. Notre grâce et l'espoir, ce grand mystère ami, nous menant sans le voir au chemin des extases. Puis nos yeux s'éteindront sur le rêve éternel, puis plus rien que les fleurs que nous avons cueillies, penchant leur chagrin mort sur leurs tiges vieillies, et notre église ouverte au regard bleu du ciel. Je te voyais passer, sainte, silencieuse. J'ai vu passer la brève et fuyante clarté. Ah, je voudrais toucher avec timidité tes lèvres de silence et ta robe pieuse. Puis tous les souvenirs dans un large frisson se relevaient, ainsi qu'une foule bénie. Une nuit j'écoutais la lointaine harmonie, tandis que je veillais tout seul dans ma maison. Un homme lentement montait l'escalier sombre. J'entendais la tristesse égale de ses pas. Puis il s'est arrêté comme s'il était là. Oh, je veux enfouir mes rêves dans ton ombre.
Elles sont mortes, ses amies. Ses amis sont là-bas, là-bas. Elle s'avance à petits pas, parmi des choses endormies. Son âme se plaint doucement, dans les sous-bois, près des fontaines. Elle voit des formes lointaines, qui vont, pleines d'apitoiement. Devant sa pauvre âme tremblante, tous les souvenirs sont passés. Les soirs, avec leur dos lassé et leur démarche nonchalante. Dans son calme fauteuil de bois, je vois sa taille qui se penche, puis je vois sa figure blanche qui sourit parmi les sous-bois. Ses pieds mignons foulent les mousses, les oiseaux ont de petits cris, et ses amours et ses yeux gris sont de vieilles histoires douces. On eût dit qu'elle allait parler, ses lèvres chuchotaient entre elles, et l'on voyait dans ses mains frêles l'habitude de consoler. Mélancolique et matinale, quand je regarde, je la vois, très vieille avec sa vieille voix, dans les feuilles de soleil pâle. Et ce n'est plus le beau soleil, c'est le soir, dans le salon tiède. Le feu, la lampe, on cause, on cède au baiser aimant du sommeil. Au foyer, une flamme rampe, et dans le salon qui s'endort, quelques amis qui éclairent encore la lueur faible de la lampe. Puis, il te faudra les quitter. Le jour souffre et revit encore. Mais toi, la blancheur de l'aurore ne te fera plus grelotter. La mort viendra sans te le dire, toucher tes lèvres sans couleur, où la joie et puis la douleur sont mortes dans un lent sourire. Puis ton cœur, maison du bon Dieu, où tant d'amis étaient ensemble, et leurs fronts dans la nuit qui tremble, se diront vaguement adieu. Tes yeux, où les jours sans secousse, ont mis de la tranquillité, et tes épaules de beauté, que la fatigue a faites douces. La très vieille dame était morte. Alors je suis venu vers toi. Un jour qu'il faisait triste et froid, qu'il pleuvait devant ta porte. Je vis tes longs cheveux bouclés, et leur or pâle qui frissonne, et ta piété monotone dans tes yeux bleus et désolés. Tu fus la clarté gracieuse qui m'environnait, et je sais qu'au fond, un peu, tu frémissais avec ton âme sérieuse. Ta robe droite du dimanche laissait tenue ton petit cou. Tu ne me parlais pas beaucoup, tu rôdais dans la maison blanche. J'entendais rêver des ruisseaux sous le repos des saules pâles. Dans mes mains tristes et royales, j'ai tenu leurs âmes d'oiseaux. Elles ont des rondes d'amour et des yeux de petites filles. Elles ont des bouches gentilles et des questions tout autour. Au pays morne sans saison, où je vais seul, lent patriarche, je vois s'ouvrir devant ma marche le grand regard de l'horizon. Je porte en moi ma vie altière, le ciel est gris, mon cœur se fond, dans mon orgueil vide et profond, comme un bonheur dans la lumière.
nous nous sommes revus. Le silence est un pardon plus triste. Nous avons eu le jour et le matin livide, et le rêve éternel que nous rêvions en vain. Nous avons eu la vie avec sa place vide, et le large soleil sans parole et sans pain. Nous avons eu la paix de toutes les journées, les rêves de voix basse et le repos trop lourd, et nous nous en allons avec nos destinées, et nos yeux désolés se chercheront toujours. Ah, que tu dois souffrir tandis que l'ombre rampe, que la chambre s'emplit de la pâleur des cieux, que le soir indolent en attendant la lampe fait toute attente grise auprès des rideaux vieux. Que t'importe à présent l'espoir crépusculaire, assise avec le soir, douce sainte d'amour. Ah, tu ne songeais plus à lever ta paupière vers le côté divan d'où tombe un peu de jour. Passons, passons toujours, errons nous errâmes et regardons l'espace à nos yeux étendus. Pauvres gens isolés dans le parc, pauvres âmes qui voulions retrouver le paradis perdu. Tout est mort, tout est mort. L'azur et l'innocence, et ce que veille l'ombre et ce qui nous attend. Et tout ce qu'on bénit quand on passe en silence, et tout ce qu'on écoute et tout ce qu'on entend. Parcourons le vieux parc qui jadis fut le nôtre, le parc de vieux étangs, de feuilles et d'amour. Marchons désespérés, très doux l'un à l'autre. Oh, la vie. Oh, le mal de s'en aller toujours.